Zaman ke zaman ke diatu, duku ilang tu mayuh agi ke dikena nyadika hiasan enggau kena merika cendera mata. Nyadi ba cherita duku ilang tu ari orang kelia sigi dikena sida iya ngeringka diri empu, ngeringka bansa, ngeringka menua iya nya dikumbai sida iya ngayau.